ndili naye mkulu kamene ndithu amene wayambitsa mashopu amene tikhale tikuwaona mdziko lino la Malawi amene akutchedwa kuti Beauty for Ashes Charity Shops. Mashopu amene amene akhale ndithu ali mizinda ikulu ya dziko lino ndipo izithandiza anthu amene ali ndi zosowa zosiyanasiyana. Dzina langa ine ndine Evangelist Elizabeth Kalonga. Kumudzi kwathu ndikuzomba ndikumene ndimachokera koma ndinabadwira ku Zimbabwe. Ndinabwera ku Malawi kuno ndili wang'ono ndili ndi zaka 7 ndiye ndimaziwa kwambiri za ku Malawi kuno. Koma pakati panopa ndimakhalira ku England, kumene ndimakhala town yochedwa Hartlepool. Ine ndine Malawi ndimabwera kuno kuzapanga mission work kuzatumikira pakati pa from 2004 ndakhala ndikutumikira ku Malawi madera osiyanasiyana ndi matchalichi osiyanasiyana. Komano mukati mwa kutumikira ndinazaona kuti pali kena kake kamene kakuperewera mukati mwa dziko lathu lino la Malawi makamaka kwa azimayi amene ali ma single mothers amene alibe azibambo wathandizira. Ndiye naona kuti kodi tingabwerese chani choti tichithandiza azimayiwa. Komanso ndi chilala chimene takumanizana nacho ichi cha Sacred Thread. Naona kuti tikuyenera kuti tiyambe kuchita kanthu kena kake malo moti tizingoyankhula ndi kuwerengera. Ndiye ndaona kuti this is the time, ndi nthawi yoti tiyambepo tichiyambitse chinthuchi. Ifeyo a Beauty for Ashes Women Empowerment, mission yathu ndiyo tsegula ma charity shops ndi kupanga train azimayi kuti aziyimirire paokha. Mzimayi azitha kuziyimirira payekha, kaya ali kumudzi kaya ali mtawuni azipezeka ndithu kuti iyeyo akakumana ndi Beauty for Ashes Women Empowerment ifeyo sitimusiya amene analili tigwira naye ntchito. Mu nyengo iyi ya Sacred Thread tapanga manage kupanga train azimayi 40 nde tikufuna kunena kuti tizapanga train azimayiwa kuti azitha kupanga makeke, azitha kupanga kandi masamusa wa mandasi, zinthu zosiyanasiyana, azitha kugulitsa, azitha kuziyimirira mwaokha ndi kulipiriranso ana ma school fees mwaokha, ndi kuwaphunzitsanso kuti azitha kusoka zovala ngakhale kuluka majuzi kumagulitsa maskulumu kuti asamapezeke kuti iwowo alibe china chilichonse. Nde ife a Beauty for Ashes Women Empowerment ndi ntchito imene tikufuna kugwira ma communities onse a dziko la Malawi, kuyambira kumawa kumwera kumpoto tikhala tikudzala ndithu tikupanga plant chinthu chimene chichi cha Beauty for Ashes Women Empowerment. Ende tikufuna kuti tigwire ntchito limodzi ndi ma charity chifukwa azimayi ena amatha kungokhala charity kumadikira kuti abusa apaseka chakudya apaseka chani. Nde ife tikapuza zibusa joti azimayi awawa ife tikubweretsa chinthu chichoti apangidwe train azitha kulipirira anawo ma school fees, azitha kupanga zinthu zosowekera, azitha kugula sopo olo iwo azitha kuoneka bwino. Komanso tufuna taphunzitse kupanga zokhoza zalazi. Memukona zala zanga zindizodura kwambiri kupanga timawigi. Nde chifukwa chake dzina lathu lili Beauty for Ashes Women Empowerment apange zinthu zooneka. Si aliyense amene ali ndi degree amene ali ndi diploma amene angathe kupanga zinthu zoti zapamwamba, koma ifeyo ndi level yathu imene tikufuna tipange ndiyoti tipange reach out kwa azimayi adonena kuti alibe ma qualifications ena aliwonse, tapase njira yoti akhale ngati kuti ali ndi qualification kena kake kozipangira moyo wokha. Mashopu athuwa tizigulitsa zinthu zonse zofunikira pakhomo. Tizigulitsa mafriji, tizigulitsa masofa, tizigulitsa ma TV, tizigulitsa zovala. Zinthu zimene zizi tizizipeza mu dziko la United Kingdom, ndikuzilongeza ndikuzibweretsa mkati mwa dziko lathu lino, ndikupanga empower azimayi wakwatsegulira mashopu, ndikuwalemba ntchito, sikuti tizingowagwiritsa ntchito. Tilauza kuti azimayi bwerani tikupangeni train muyambe kugwira ntchito mkati mwa mashopuwa. Chinthu chimene chichi ndachiphunzira ku England chifukwa ndi zimene ndimapanga ntchito imene ya volunteer ma charity shop mwambiri mmene ndimaona azimayi ma asylum seekers azimayi onena kuti achokera mayiko ena alibe chochita koma amapita mashopu muja kumapezeka kuti akuthaso kumathandiza azibale yawo amene ali kunja kwa dziko chifukwa chokuti ali mu charity shop. Ndife charity shop yathu ndiyopanga empower azimayi kuti aziyimirire paokha komanso tapase zintchito.
Amalawi tiyeni tisabwerere mbuyo ndiponso tiyeni tisanyozane, tiyeni tiyimirire limodzi pakuyamba zinthu. Kuyambisa chinthu ndi chinthu chovuta kwambiri. Ndikuona ine mene ndinayamba kupanga zinthu izi panali tinkhondo tambirimbiri anthu ena otsutsa, koma chifukwa chonena kuti chinthucho ine ndikufuna kuchionetsetsa chikuchitika, ndi chifukwa chake mene ndinaona kunachitika zinthu zimene zachitika ndinaona kuti iyayi ndisabwererenso mbuyo. Ndikufuna kulimbikitsa Amalawi tiyeni tigwirireni ntchito limodzi, tigwirane manja, tikondane wina ndi mnzake, ndiponso tikondenso anthu ena amene akuvutika. Chifukwa choti kunoko ku Malawi sikuti ndikosaukisisa ngati munthu mmodzi amatha kumanga manyumba 10, 11, 15, ndiye kutinso titopanga empower ena amene alibe, amene sanamange nyumba kuti amange, chifukwa choti chisomocho mwa ifeyo chilimo. Ngati mungafune kuti muwapase zinthu, tayimbani foni pa nambala izi +265 988 425 610 kapena +265 955 921 600 kapena +44 7446 642 464. Ndipo muzayankhula ndi abusa Elizabeth Kalonga. Beauty for Ashes, kuthandiza amayi kuzimira pawokha.